Xab npais dis npawg Nuj Nplhaib, cov pais ka laws lawm los? Kuv tsis tau pais ka laws os npawg Vam Nphas, kuv mus tham hluas nkauj los xwb os. Npawg Nuj Nplhaib, koj mus tham hluas nkauj qhov twg? Tav no koj nyuam qhuav los txog ntawm koj xwb na. Kuv mus tham hluas nkauj puag tim lub niag zos Tiaj Zoov Dub los na npawg Vam Nphas. Zos Tiaj Zoov Dub xwb es cas tav no koj mam los txog ntawm koj na? Tsis koj mus cuab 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 ntsuag ib hmos li no es koj tsis hnov es koj thiaj nyuam qhuav los txog ntawm koj xwb los? Yog mas npawg Vam Nphas, kuv aib hluas nkauj wb cuab ntsuag ib hmos kaj ntug plaws no ces pom kev no kuv los xwb tiag, thiaj nyuam qhuav los txog ntawm no xwb. Haib ntawd na npawg Nuj Nplhaib, es niam tais yawm txiv tsis cem los? Tsis cem a, niam tais ces txawm yog tus kom wb cuab ntsuag ib hmos li no ntag lauj npawg Vam Nphas lauj. Cov niam tais no koj mas zoo tiag tiag li lauj. Nyob qhov twg? Koj sim qhia kuv es kuv thiaj tau mus tham thiab sob. Kuv kuj xav xav tsuav ntsuag kawg li lawm thiab hos. Ua yuav tsuav ntsuag sab tag npaum cas koj yuav xav tsuav npawg Vam Nphas? Kuv mas kuv yeej tsis xav tsuav li os, sab tiag tiag li os. Sab los mas kuv yeej paub tias sab kawg los mas tab sis twb muaj qhov zoo zoo thiab ne. Npawg Vam Nphas, tsuav ntsuag mob duav li mob duav. Mob los tsuav tau tsuav xwb mas npawg Nuj Nplhaib. Yog tias koj xav tsuav ntsuag xwb na, tag kis koj tuaj lawm pem kuv tsev na es wb mam li mus khawb kuv tsob niag xyoob pem qaum tsev coj los tsuav seb thiaj li ho tau tsau ntsuag qaub thiab os. Lam na npawg Nuj Nplhaib, tsuav hluas nkauj li os. Es koj hais li koj, koj mus tsuav ntsuag xyoob xwb. Tsuav ntsuag ces tsis tsuav ntsuag xyoob xwb mas npawg Vam Nphas, koj tsuav ntsuag dab tsi na? Yog npawg Nuj Nplhaib, no koj tham ntev tag npaum li no, xav tias ntshe koj mus tsuav hluas nkauj li ne koj tseem mus tsuav ntsuag xyoob xwb. Nkim kuv lub sij hawm dhau kuv yuav mus, tsam koj rau kuv ntuj os. Ua li mas kav tsij mus tham hluas nkauj los yog tias xav tsuav no los kuv mam coj koj wb tuaj tsuav. Ho yog, a li, kuv tsis xav tsuav lawm. Xav tias ntshe koj hais li koj ces ntshe tsuav hluas nkauj li no tseem tsuav ntsuag xyoob xwb, koj tsis tsuam dhau os. Hais tias yuav tuaj mus ntuj txeg teb tsaus no, ua cas yuav mus deb tag npaum li no li lauj? Sab tag npaum li no es txawm mus txog yog hluas nkauj txawm cia yus nrog hluas nkauj sib do los ntshe nrog hluas nkauj sib do tsis tau lawm pob. Sab tag npaum no, so ib chim tso mam mus lauj. Txog niag kev no los cas yuav mus deb tag npaum li no li thiab, tuaj ib hnub ob tog tsaus li luag hais tiag tiag li lauj. Tom luag tej hais tias niam txiv txib mas nkees nkees, nws yog thaub hauv qab no txib mas nce toj qees tiag tiag yog tiag tiag li lauj. Niam txiv txib mas ua tuag tuag, ho nws yog thaub me me hauv qab no txib mas ua ciaj ua tuag li ntag, deb npaum li cas los yuav tau pais li ntag lauj. Ib hnub ob tog tsaus los yuav tsum mus kom txog li ntag. Kav liam, ua siab ntev mus, nyob tom tsev los phov ib hmo ib hmo ib hmo tsis tau zoo pw li. Ces coj nws tuaj ncig teb ncig chaw ob peb hnub kom nws taub hau paug leg lawm mam li los tsev lauj. Ua cas ho muaj ob txoj kev lawm thiab? Ib txoj mus sab tod lawm, ho ib txoj ho mus sab tom no lawm. Es txoj twg yog txoj yuav mus ntuj txiag teb tsaus no? Sim mus saib seb nyeem li cas. Daim no mas yeej yog mus rau txoj no, ho daim sab tom no mas yeej yog mus rau txoj sab tom no lawm ntag na. Ko, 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 ko kaij, to, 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 to twm, to, to twm. Tsis nco qab lawm, yus twb tsis txawj ntawv los ho yuav tuaj nyeem tej ntawv no thiab, tsis pom qab mus lauj. Zoo li no, xyov txoj twg yog txoj mus ntuj sua teb tom taug li lauj. Yuav mus txoj no tsam ib pliag ho yuam kev, yuav mus txoj tod tsam ib pliag ho mus tsis txog thiab. Kawg rov qab xwb lauj, zoo li no. Ces thaub me lauj, zaum no ces koj tau yoo thiab lauj. Mus txog tsev mas koj txhob phov phov kuv thiaj tau zoo pw na. Wb rov qab mus hais npawg txawj ntawv tso, kom npawg txawj ntawv tuaj saib ntawv seb yog mus txoj twg lawm peb mam li mus lauj. Tuaj ib hnub tav li no nkim sij hawm luaj li, tseem tuaj saib tsis tau cov ntawv no thiab, xyov yog mus txoj twg li lauj. Kawg rov qab xwb lauj, zoo li no. Yuav mus ib hnub ob tog tsu tom ntej no ntxiv tsam ib pliag yuam kev thiab ces kawg rov qab lauj. Rov qab tso, mus hais npawg txoj ntawd tso mam li tuaj lauj. Sab tag npaum li no thiab cas yuav nkim kuv sij hawm luaj li lauj. Ob yog rov qab tuaj txog los npawg txoj ntawd lauj. Tuaj ib tav su li no mas sab kawg nkaus li thiab tshav los kuj luaj li thiab. Npawg Vam Nphav, koj coj wb tuaj dab tsi deb tag npaum li no na? Tuaj nyeem ntawv tuaj nyeem ntawv na, koj tsis nkag siab li los? Ob, twb hais tag rau koj lawm tias coj koj tuaj nyeem ntawv no ne, koj tsis nkag siab li. Tuaj nyeem ntawv dab tsi na? Koj sim saib ntawd seb npawg txoj ntawv, txoj kev no ncaim ua ob txoj lawm, thiab tseem txhos ob daim phiaj ntoo rau thiab. Lawv sau ib co ntawv rau qhia hais tias txoj twg yog txoj mus rau qhov twg lawm. Yog li ntawd kuv thiaj coj koj wb tuaj kom koj tuaj mus saib ntawd lauj. Yog li no koj sim mus saib seb npawg txoj ntawv. Ok. Tseem yuav qaug plej qaug plej, koj tsij mus saib tsuag tsuag seb hais li cas tsam ib pliag tsaus ib ntuj na, koj tsij mus saib tsuag tsuag. Ok no es nws yuav qaug plej no ntag. Ob, npawg Nuj Nplhaib hais rau kuv hais tias ok no mas tov loo no los hos. Tov loo thiab qaug plej ces tib los xwb los mas, ces koj yuav ruam luaj na npawg Vam Nphav, koj tsij mus saib tsuag tsuag tsam ib pliag tsaus ib ntuj os, koj tsij mus nyeem tsuag tsuag seb hais li cas. Ho, niag npawg Nuj Nplhaib ntawd mas qhia lus Meskas rau luag tsis qhia zoo, qhia qaug plej no xwb. Txhob yws yws, koj tsij mus tsuag tsuag. Npawg Vam Nphav, koj coj kuv tuaj ib hnub li no, kom tuaj saib ob daim niag phiaj ntoo no xwb na npawg Vam Nphav na. Phiaj ntoo phiaj ntoo li cas na, koj tsis pom twb sau ib co ntawv rau no los? Koj kuj sim nyeem seb hais li cas los pob, koj twb yog npawg txoj ntawv ne tsis yog los? Ho yog npawg Vam Nphav, leej twg hais rau koj tias kuv niam txawj ntawv no na? Es koj twb hu ua npawg txawj ntawv no ne. Kuv lub npe mas hu ua Txawj Ntawv no, tab sis tus ntawv luaj twg kuv tsis paub li lauj npawg Vam Nphav lauj. Ho yog yog yog, cas nkim kuv sij hawm luaj npawg Txawj Ntawv lauj, coj koj tuaj ib hnub li na koj twb tsis paub txog ib tug ntawv li thiab. Es koj twb hu ua Txawj Ntawv na koj tseem tsis paub txog ib tug ntawv li thiab. Yuav tsum zoo li kuv pob, hu ua Vam Nphav no mas txawj nphav los txawj nphav, txawj nthawv los txawj nthawv. Thaj twg los yus paub tas, tus hluas nkauj twg los yus tau nphav tas mas thiaj li hu ua Vam Nphav no pob. Es koj es hu ua Txawj Ntawv no twb tsis txawj txog tus ntawv hu ua Txawj Ntawv dab tsi na. Yog hais txog qhov txawj ntawv mas kuv tsis paub, tab sis yog hais txog qhov txawj nthawv thiab txawj nphav li koj hais xwb mas kuv kuj paub thiab los mas npawg Vam Nphav. Ho yog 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 yog, tsis tas hais os, yog koj nyeem tsis tau cov ntawv no ces tsis tas vam txog qhov yuav tau nthawv thiab yuav tau nphav li os. Hais tsis kawg rov qab mus yoo tom tsev xwb las. Txhob txhawj npawg Vam Nphav, ua li no, wb mus yaum npawg Nuj Nplhaib tuaj, es npawg Nuj Nplhaib thiaj li paub ntawv os. Npawg Nuj Nplhaib mas txawj ntawv tshaj li os. Ntawv Hmoob los txawj, ntawv Meskas los txawj, ntawv Nplog los txawj. Kuv xav hais tias npawg Nuj Nplhaib thiaj yuav tuaj nyeem tau lawm xwb lauj. Ho yog niag npawg Nuj Nplhaib ntawd ruam li ruam na, twb tsis paub nthawv thiab twb tsis paub nphav na, tseem nrog hluas nkauj tsuav ntsuag xyoob ib hmos kaj ntug plaws xwb yuav cas paub ntawv na. Tsis tas hais os, yog tias koj nyeem tsis laib thiab ces wb cia li xaiv kiag ib txoj ntawm no mus xwb os. Ua li no npawg Vam Nphav, koj txhob rawm maj. Kev mus ntuj sua teb tom taug mas dab tsov hlob hlob li, ces wb rov qab mus yaum npawg Nuj Nplhaib tuaj. Es yog hais tias npawg Nuj Nplhaib tuaj nyeem tsis tau thiab lauj no los, peb mam li sawv daws xaiv ib txoj kev mus peb peb leeg los peb thiaj tau luag na npawg Vam Nphav na. Ua li los mas, koj ces ruam dhau mus ces kwv kawg rov qab xwb los zoo no na. Nkim sij hawm dhau tuaj ib hnub no na koj tseem tuaj nyeem tsis tau cov ntawv no thiab. Kuv los mis hais tsis loj kawg thiab los mas. Koj puas paub hais tias yog leej twg tau noj lawm mas ntshe tseem yuav loj ib tawm ntxiv os. Tsis tag li los peb tej no na, ces sov so puag pem roob ti nkaus puag nram kwj ha li hos.